Assalamualaikum. Oke guys, cek darah kita gagal ya karena puasanya terlalu lama di biotes, ya suruh balik ke besok. Oke, udah balik lagi pas puasa lah. Oke, berapa kali gagal tuh? Kita sekarang anti MMS sebelum Ramadan guys, besok mulai. Besok hari apa besok? Anak kan Rabu, besok Kamis. Iya. Hari Jumat. Oke guys, aneh begitu kok. Sip, lanjut ya. Tuh, sini tanya dulu. Nah, ini nih. Nah, ini. Coba tanya nih, enak gede. Ini kecil ya, cek. Itu nih. Dia di mana, Mas? Itu sudah nih. Guys, tanya dulu aja. Tanya dulu. Lepas. Percaya pasir kuahna gitu nggak? Percaya. Kabar apa seperti? Ayam 10.000, ayam mungkul. Mau pakai bakso sabaraha? 20. Oh, ayam mungkul. Ai bakso na hungkul sabaraha? 12. Hah? 12. Bakso naon? Yang jarang telur ada. Anu ageng basonanya. Saya telur. Oh, nganu ageng hungkul teh anu alit basona. Oh, Ini ayam. ya mie ayam hungkul 2. Tapi dong kecapannya. Jadi dia Ya di dia. Ai Pakai bakso di dia 20.000 tapi mun bakso hungkul 12. Ini juga campur. Hah? Mie ayam wae. Itu lamun mie ayam wae mau pakai bakso, baksonya sabaraha? Mie ayam mungkul. Tuh. Mau bahasa hiji. Mau mungkul hiji mie ayam bakso. Oh, gampang hiji mie ayam bakso neng. Mie ayam bakso mah hiji baksona. Ya, jadi gampang. Dong di kecapan ya. Jadi lupa aja. Oh, isinya apa di sini? Baksona hungkul baksona sabaraha? 10.000 hiji. Lagi kecilna? Silang saya. Oh, berarti lanjut ya. Oh, sama aja berarti nya. Kira ini. Udah mie ayam aja lah. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Kecilnya habis ininya nih. Oke guys. Mie ayam naon itu di Kesar Kordon ya. Mie ayam lengkeng Mas Kamil. Oh. Jangan di kecapan ya. Iya. Yes. Mantap. 5 minutes later. Kemana neng? Oh, minum. Wah mas, mantap tuh kan, kecil kan, minion. Kayaknya sih enak. Ini guys tuh, kecil minyak kan, dahsyat. Kita tes dulu tanpa ini. Lagi nggak? Hmm? Sausnya udah nggak? Udah
udahlah. Apa namanya? Saus sambal. Taya sumpit banyak. Oh, taya. Oke guys. Ya. Lanjut foto dulu. Oke guys, lanjut. Mantap. Ini guys. Ayo. Jangan langit. Gede. Boleh guys. Tadi nanya Neng cek golongan darah itu 100 lebih. Saya belum kalau cek golongan darah BPJS di cover nggak? Berapa kalau boleh tahu? Saya aku 8 kalau 8 bulan. Cek DNA. Tahu. Mahal ya nama. Enakan dia yang paling buka itu. Yang Mana? dulu kok. Yang terakhir. Di Bojong Soang. Masih lengkong ya kan? Itu dia mat tengah. Dek, bener nggak sih? Oke. DDA 700.000 sampai 15 juta. 100.000. Mulai dari 15 juta. Hubungan anak ayah 1,5 juta sampai 7 juta. Penanganan tes kesehatan atau forensik sampai mencapai 5 juta sampai 20 juta. Oh jadi yang forensik mahal-mahal. Udah banyak yang dikasih. Pindahkan dolan dulu. Dulu kecil banget. Golaknya sama. Oh. Perang aja ya. Sampai ada. Ada minyak yang ini dia. Ada kelihatannya gitu ya. Kelihatan kayak enak ya nanti utangnya. Langsung main branded kok. Mau ecapan. Tapi masih mending sih. Ininya mah ada enak ini banyak yang lebih. Bukan di rumah sendiri yang viral. Bukan bu, kurang-kurangnya bumbu aja. Gitu.
A few moments later. Stop. Di bekah masalahnya. Udah tebis soalnya. Itu banyak itu. Guys, lanjut sip, mantap. Bubuk gorengan. Oh, ya teh batonya bikin atau meter? Oh. Karena timang ade kan? Terus apa? Orang seberang. Karena bisa pasal jadi di dia mah. Oh. Emang ada batu ngeplay kemana? Oh tuh. Karena mesin pasal jadi kan. Oh dulu. Pasal jadi mah sangat pengawet. Iya Pak, punten. Jadi tilu. Turun. Ya. Mohon maaf tidak menerima hutang. Malas majisnya bawa Ya, banyak drama. ada buat parkir nggak? Hah? Iya, saya ini. Salah dibalik tasnya salah. Kayak tuh. Ini tadi si Palen. Ayah berarti 1.000 tapi. Tuh. Tuh. Terserah gitu. Patokannya tuh kayak nengking. Ya, itu kemarin mas, bawa mas. Hah? Beda. Beda jauh, rasanya juga beda, ada kandungnya. Dulu mas akan belum ada ayam Jawa, di dia paling enak. Iya mah orang Sunda nu jualna. Lain mie ayam Jawa, ayam Monogiri ya. Gordon. Ada yang bilang Gordon, ada yang bilang Gordon. Tapi emang yang bernama. Kordon, Gordon ya. Tapi pasar Gordon, ada yang bilang Kordon itu dari bahasa naon da pernah niti kordon artinya teh naon gitu. Sa Belanda tapi itu naon. Bacot. kepala udah mulai putih itu ya. Iya. Tiket ya. Ini. Apa namanya? Yang ini udah dibungkus sudah. Udah. Taruh di situ tadi. Si rame, jadi segini pasar biasanya udah sepi, besok mau puasa.
Ada mie ayam tuh goreng potong. Masih kemarin kali. Jangan lupa apa? Subscribe aja teman-teman, mantap. Mau bikin ini deh, Hah? bikin trotoar. Approximately 10 hours later. Gede tuh mie-nya ya, beda sama tampilannya si itunya. Yang klasik ini. Maksudnya segede yang biasa-biasa di umumnya di Bandung sih. Untungnya nggak gagal sih, lumayan. Iya, Mina mah lumayan. Cuman beda sama zaman dulu waktu ini. Lu makan dia? Udah, nasi kuning. Nasi kuning. Nasi goreng. Bumbunya mana? Tuh. Ini yang di sini satuin. Oh, Curagan guys. Fokus curagan tuh. Wah, mantap. Jual kompor gas guys. Kompor gas. Jual gas. Ayamnya juga situ. Satuin. Ya, satuin aja lah di sini waktu ini. Dikit ya ayamnya. Udah tadi kayak sedikit, jadi gitu kayak. Bener banget. Wah, ini buang semua kayak asin loh kayak ini. Salah deh bu. Enggak kan kuah banget. Terus itu nanti cari banget gimana. Itu aja kan. Jangan dikit. Banyak lah dibanding tadi neng. Ayah mah sedikit ayahnya di sana. Nih, Ya, sebentar ya belum sholat. Tuh, juragan. Enak gak? Nilai berapa? Sedang sih, gede enggak, kecil enggak dia mie-nya. tapi dia kurang berani bumbu ayamnya. Saya rokok ya. Berapa persen deh? Nih guys, Bapak-bapak nu kusingkuring dipika hormat. Arantos wakostas. wah ayam buat gosong masih ada darahnya guys. Udah dicuci. Tulangnya buat seblak. Oke. Bang tawar. Oh, habis nggak napas lagi tuh makannya. Tadi ada mie ayam apa namanya? Nah, ya ada lengkeng. Mas Karmin, mas ayam lengkong, nggak tahu. Jam berapa sih? Jam 2 guys. Oke guys. Kita lanjut. Mantap. Assalamualaikum.